Hello guys, ate guys, ayaw ninyo i-like guys kay kabaw ba kasi ate guys, di siya mo like naku guys. Sige guys. Arasa mo guys no. Kadiyot lang jud guys. Oh guys, sabalik ako guys. Guwapa ba ko guys? Cute ba ko guys? As in guys, cute ko. Mugara ba si ate guys? Sayang dyan na i-like ninyo guys. Kay kabalo ko guys. Na siya naigan sa Roblox. Alam na ninyo eh. Sige patagan si ate guys. Sige patagan si ate guys. Pahibalo. Hello guys, si ate guys no. Kabalo mo guys. Adik sa Roblox. Ako, adik ko sa TikTok. Pero siya, makabuang man ng Roblox. So, daan ka na TikTok, makabuang din ako. Ayaw lagi. Ayaw pag-aral. Patagan si yan ay. Tara ay. Dako lang. Guys, si ate guys, nagbitay ang tuto.